Omu kutandika kw'omwaka gw'eby'esente ogw'2022-2023, Purezidenti General Yoweri Kaguta Museveni akaraganisa ku gavumenti yaabaire neeza kutandikaho yunivasite ya Bunyoro eriije kushomesa ebya sayansi. Okuruga obwo Obukama bwa Bunyoro Kitara hamwe n'abu kirikukwataho omu by'enshoma bakatandika kuronda omwanya ogw'okwombekaho yunivasite egi kandi ogwabaire gukibuzire. Mbwenu nk'omuringo gumwe gw'okwanguhizaho gavumenti hamwe n'Obukama, Dokita Henry Wamani ahaireyo eitaka rya hiika kikumi eriine ekyapa omu tauni kanso ya Buhimba omu disiturikiti ya Kikuube. Nyowe na famire yange tukarigabira Yunivasite ya Bunyoro. Tukarigabira Yunivasite ya Bunyoro eije erizikozese. Nituniira nti eki tukugondeze yunivasite kuteeka main campus eitukozesa eitendekero erikuru rundi main branch yayo kuba hanu. Akukwata eitaka akariheerezayo tikikanyire nti buri munya-Uganda weena asobola kukwata eka kikumi akagamba nze eryo gavumenti muteekeho yunivasite. Bunyoro tutantwine hamwe yunivasite kandi purezidenti waitu Yoweri Museveni akagituha yagamba Bunyoro mpaha yunivasite baitu museere eitaka. Task force ekateekebwaho ebaire nekyasera Masindi okwo baitu habamu enkayaine hati Dokita Wamani yarugayo yatuheereza hanu eka kikumi. Dokita Wamani yaarambuza eitaka eri entumwa ya Purezidenti omu disiturikiti ya Kikuube Amaran Tumusiime okwongyera kuryetegyereza yaaba niribaasa kuhikamu yunivasite. Tukusiima gavumenti ahabw'okutuheereza eki kwehayo kuheereza region enu yunivasite nahabwekyo twine kurora naitwe abasi b'ensi omuringo turikusobola kukwatiraho gavumenti. It is only 15 minutes drive from Hoima town to where we are here. Where we are here is the town council. From Buhimba town council to where the land is, it's about 1 kilometer. In terms of distance, there's no reason why we cannot even have the main campus here. In terms of distance, in terms of the big land which is needed. Enyimaho hatwireho okunyurura omuguha omu disiturikiti za Bunyoro ezirimu Masindi, Kakumiro, Hoima hamwe na Kikuube obwe buri disiturikiti erikwenda ngu eyombekwe omu yunivasite egi. Kandi eitaka ririho tihariho kizibu kyona riine ekyapa kandi abatahi boona mbahize nabo bagamba eitaka rya Dokita Wamani abamwe abayaikiriize abakuririndaga nibarimiramu obunyobwa, bihimba, bicoori nabo bagamba eitaka rya Dokita Wamani so tihariho nsonga yoona etukusobola kwekwasa lwaki tutatandika yunivasite. Eki kyasigarira akakiiko akateirweho Purezidenti Museveni okurambura eitaka eri okubaasa kucwamu yaaba yunivasite eshemereire kuza omu mwanya ogu. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.